Yuh subscribe yet? Chris, a wah yuh deh yah so a do? Yuh know seh mi a go a wait pon mi bredrin fi come out a house. Di same dutty bwoy weh mi tell yuh seh yuh fi stop from keep company wid. Eh? Yuh know much time dat deh bwoy deh go a prison? Yuh come back wid yuh foolish and, hey, Chris, a bare foolishness yuh a gwaan wid, yuh know. Yuh come back wid yuh foolishness again. But mi cyaan tek it dat way deh at all times, eh? Mi don't trust da yute deh, and mi nuh trust yuh neither from yuh and him a friend. Nah, man, nuh worry bout dat, man. A good things wi a deal wid, good business. Believe mi. Evelyn, honey. Yuh know yuh road stay already, man. What else mi can do? So wah yuh want? Wah a gwaan wid yuh? What kinda breeze blow yuh round yah so now? Dat mi want fi know. Mi hear seh a round yah so yuh deh locate certain time a di day, so dat's why mi walk come round here. Dem yah street yuh nuh suppose to deh pon. Sister, a who tek care a yuh? I don't care. Yuh did a work, and all of a sudden yuh stop work because a yuh likkle dutty foot friend weh yuh have round yah so. Yeah, and A which one a di house dem him live? Because yuh see yuh, yuh a general. Yuh wi park yah so, when a down deh so yuh a go. Don't worry bout dat part. Like yuh tek people fi idiot, but mek mi tell yuh something. Yuh see dat area yah? Gwaan run joke wid it. Gwaan play wid it. Maybe dis a yute yah weh yuh a keep company wid, always inna bad company and bad gang and dem sitten deh ever deh a prison, maybe a trouble him waan put yuh inna. Yuh nah hear, who cyaan hear will feel. Mi and yuh a bredda and sister, same ma and same pa, and mi don't like how yuh behave. See yuh money. So how much money dis yah? How much yuh normally come get from mi fi run through, man? 100,000, man. 100,000. Yuh know seh mi a stop tek money from yuh? Mi a stop tek money from yuh. Yuh seh dat every month. Every month yuh nah tek no money from mi. Yuh a go stop tek money from mi. So wah yuh tek it for every month? Because yuh a use mi light, mi water and mi toilet. A do wah? Lord Jesus. So a mi tissue dem. Denise, Denise. Denise, yuh collect weh yuh collect. Have a good. A wah yuh a tell mi seh fi do, move? Mi nah tell yuh move. So yuh nuh want yuh likkle hypocrite friend up deh so weh yuh a try fi send yuh go a prison? Eh? See mi? Eh? No, mi haffi mek a phone call. Phone call, so mi cyaan hear. No. Oh. Denise, weh yuh a gwaan wid, Denise? Mi cyaan believe seh every time yuh a try. Come on, man. Nobody hear mi mouth pon di street, man. Nobody nah waan hear mi mouth. Later, Denise. See? Yeah. Yuh see yuh? Mi a watch yuh. And any yuh mek no police come a mi yard come bout dem a investigate and come ask mi no question bout yuh, yuh nah go like it. Mi a tell dem seh mi don't know yuh. Yuh a real jacket. Mi and yuh a nuh bredda. Any a dem come, mi a nuh bredda. Just when dem gone, mi and yuh come back to bredda again. Yeah. Yuh hear wah mi seh though? A yuh mek mi come round yah, yuh know. Next month. Yuh think seh yuh can use money and catch mi? Yuh know wah mi do, carry dis go a church and go mek pastor pray over it. Thank you very much. Mi need some prayer, 'cause mi need some likkle blessing. Bwoy, Denise, she nuh easy at all. Yo. Mi outside, yuh know. Yeah, man. Bredda, forward, mi deh yah so too long and mi sister forward and see mi and know seh mi deh yah. But yuh know seh she nosy already. So from she see di car drive past, she come forward. Forward, man. Yeah, man. Yeah, man, everything ready fi yuh, man. Yuh deh yah wait. Yeah. Forward. Yo. Come inna di vehicle now. Yuh know seh man a forward, bredda. Man a call mi. Bredda, yeah. Mi tell yuh something, man. When yuh, oh, yuh move so. So now yuh think mi come fi collect, bredda, mi nuh haffi look out a mi four eye dem. No, yuh cyaan gwaan like something wrong. If yuh walk like something wrong and act like something wrong, something wrong. Yo, weh yuh phones? Weh yuh phones? And memba seh a borrow amount dis, ah. Yuh understand? Borrow. When yuh do yuh crime, yuh do yuh thing, mek sure yuh cab up mi vehicle to mi. Yuh understand? Alright. So, 100K, right? 100. No, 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 seh, yo, what, yo, weh yuh a do? Weh yuh a do? A test yuh a test it? Eh? No, mi a look if it straight. No, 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 it straight. Put inna yuh bag and gwaan. Cause mi understand weh yuh a gwaan. Cause mi nuh wanna blood up mi seat and out to baseball. So, memba seh, when mi sort out di thing, yuh call mi, mi come collect back mi thing. A what kinda corn yuh use? It corn dem inna it. Yuh nuh haffi worry bout dat. Oh. Fully loaded. Yuh understand mi a seh? Yeah. Okay. But suppose mi want, like, extra corn, like. Mi will deal wid dat, man. Yuh haffi forward back and mi sort it out fi yuh. So mi can't buy it a store? No, wait, no. A nuh so dat thing a work. Yuh understand mi a seh? If yuh nuh have no license fi deal wid dat, yuh can't inquire bout certain things, certain places. Dem will lock yuh up. Yuh waan go a jail? Eh? Yuh ever know bout jail? Yuh know bout jail yard? Eh? Yuh know bout di cold concrete situation? Mi just know bout thiefing, big man. So, yeah. So do yuh do fast and think back. Mi, alright, hopefully. Cause yo, is a, as mi seh, is a business thing dat. Mi have a next business line up fi dat gun to buy. I sat there. So do yuh do fast. Alright? Mama Shakra. Hope it work out fi yuh. Wah gwaan, man? Deh, man, mi a deal wid. I'm not there, man. How things? Well, yuh done know, deh still. Things a go through still, yuh know. How yuh mean, man? So, yuh a come link mi and all these things. Mi know seh yuh nuh call mi until there's something very important, yuh know, inna di pipeline. Wah gwaan? Yeah, important inna di pipeline still, yuh know, but hear wah happen, yuh know. Based pon di last shipment, yuh done know di thing deh set, see? Yeah, man. So hear wah happen now. Based on di fact seh things did mess up from first. And yuh done know. Hold on, hold on, hold on, hold on. But now, mi waan establish dat seh a your responsibility mek dat something happen last time and things dem happen. Yes or no, boss? Yes or no? It's not a yes or no situation. Cause mi a seh to yuh seh, nuh fi wi investment. So, yeah, so mi alone fi stand? A nuh seh stand, boss. But when mi a try tell yuh seh fi mi part do. But based on part your part, that's why everything go down. But things a go turn up now, yuh know. But a mi a go tell yuh wah happen still. Big man thing. Di percentage of yuh kinda shift yuh have see it. Cause guess wah happen? Yuh have go hold a 30 and a 70. Yeah, man. Yeah, man. Big, straight, straight. Better fi go gwaan, right? Yo. Yuh hear weh yuh a seh out yuh mouth? Yeah, man, mi know. Mi done know weh mi a seh, man. Mi nuh tell yuh weh mi a seh, bredda. A something weh yuh plan fi seh before yuh reach a seh No, no plan, but yuh just look pon di ting and yuh see how di ting set. A just so yuh seh. Di ting mess up. Right now, most a di risk dem a mi a tek. I think. No, man. Alright. 50-50 it was before. No, man, yeah, but remember seh yuh put up ting and mi a put up most, yuh know, youth. Weh yuh mean put up more? Yeah, man, and mi a put up most a di ting, man. Alright. Both a wi a involve money inna it. But at di end a di day, my responsibility is fi delegate all a di man dem fi sort out wah a gwaan. And yuh a tell mi seh, because one a di man dem was kinda shady, mi a go stand all di loss. A dat yuh a tell mi? A never my fault. No, but a dat yuh a tell mi? Yeah, but a never my fault. Mi ask yuh a question. A dat yuh a tell mi? A dat mi a tell yuh seh, bredrin. A never my fault. Zeen? A your fault why dis mi a come to yuh wid dis and how yuh think seh. A nuh so business go, man. Yuh nuh know business go, youth. Is it alright, man? Weh yuh a do? Weh yuh a plan fi do? No, mi a seh, if a so be di case, a so be di case. A so yuh haffi go. A business, yuh know, bredrin. 30. 30. 70. 70. Zeen, a so it haffi go. So yuh feel like all is well, right? Based pon your decision. Yuh feel like weh yuh a tell mi seh mek sense to mi right now. It haffi mek sense, but mi nuh like how yuh sound. Mi nuh like. Weh yuh mean seh like? No, but mi nuh like. Mi nuh, no, hold on deh. Mi nuh like how yuh sound now, bredrin. But a no matter how mi All is well. No, but a nuh how mi sound right now, bro. It's like yuh a mek it seem like seh mi nuh fi mek no money inna di business yah right now. But yuh nah go mek money. Yeah, but mi a go mek less money. It's a investment. Yuh a tell mi seh yuh a go mek 70%, which yuh a dip inna my 50% weh mi always get. And yuh a tell mi seh no, mi fi look pon everything like everything smooth. Mi a tell yuh God every truth, yuh a true mi lend out mi tool, bro. Bro, things don't gwaan right so right now. Mi a tell yuh dat. Yuh see mi a try. Yuh understand mi a seh? Mi nuh threaten, mi a threaten, but yo, based pon how things seem, it nuh seem like yuh understand seh yuh a try fi jeopardize my future. A dat yuh a do, yuh know, yuh a set up certain things mek mi feel like seh, bwoy, mi nuh have a partner anymore. A dat yuh a tell mi, yuh know. Boss man. Yuh a work wid di ting and yuh nah work wid di ting. Look how far yuh a come from fi come tell mi dis foolishness. Mi coulda call yuh and tell yuh, but mi nuh call yuh. Mi come yah so come tell yuh. Better yuh when call mi. Yuh tek it or yuh leave it, boss. Better when, is alright, everything good. Yuh know what? Mi a go tek it. Then yuh haffi tek it. What is a choice yuh have? Don't worry yuhself, man. Choice. You know what I mean? Worry yuhself, man. Everything good. 70-30. Shake hand, man. 'Cause mi nuh really like how yuh a come move up and like yuh a come violate and come talk bout if yuh have dis and dis. Bredrin, nuh kinda talk dat, man. A nuh matter of violate. Dat, man. No, but yuh a tell mi seh yuh a tek away from my bread. And mi a violate yuh? A nuh seh violate. Alright, yuh a gwaan. Yuh know wah gwaan before yuh know it. Yo, just cool, man. Yuh know, yuh Big up yuhself. Big up yuhself. Big up yuhself. A dat, a dat, a dat. See? Anyway. Mi a touch di road. See? So, as mi seh, business is business, right? Do yuh ting, do yuh ting. Mi a lef, so yuh haffi ease up offa dis. Dat mi a tell yuh. Yuh a mek it sound like seh a something ridiculous mi a talk bout. Bredrin, dat, bwoy, dat sound like a next threat again, yuh know, boss man. Threat? Weh yuh mean, man? Hear wah happen. Tek di deal, 'cause it coulda less. Yeah, man, it coulda less. Yuh hear mi, sir? Alright, Mister Businessman. Yeah, man. Yuh know seh yuh business go, man. Yeah, man, I hope everything is copacetic on your end, yeah? Yeah, yeah, yeah. Yuh know, yuh nuh sound like a pure threat ting yuh deh pon. Nah, man, a nuh threat, man. A just a business, man, no threat. Yo, just walk lightly, man. Walk lightly. Everything level, man. Alright, man. Wah gwaan, girl? Yeah, mi deh yah. Mi seh last night did hot, so di party did turn up. But a sorry seh my man couldn't deh deh. Mi seh, girl, when anytime mi see di girl all go up pon di sound box and drop off, mi haffi a wonder a wah a gwaan, if dem put something inna di liquor dem. All mi weh cyaan dance a dance to backside. Weh Chris? Girl, gi mi a second deh. Hear wah happen now. Chris mi come link yuh, Chris mi come link yuh pon. Weh Chris deh? Yuh didn't even seh good evening. Good evening a fi good people, mi a nuh good people. Mi seh weh Chris deh? Weh Chris deh? A who yuh? Hey, yuh a hear mi? Weh yuh ask mi fi Chris for? Watch yuh argument, yuh know. Watch weh yuh a talk, yuh know. Dat cyaan intimidate mi, sir. Oh. Hear wah happen. Mi nuh fraid a gun. Listen to mi, man. A nuh gun yuh fi fraid a. A who behind it and wah inna it. Chris lef something in deh fi mi. Nuh lef one bag in deh. Chris nuh lef nothing here fi yuh. Him nuh lef nothing in deh? No. Listen mi, man. Yuh see fi yuh man, a problem, yuh know. So wah dat have fi do wid mi? Yuh know seh man a problem. Yuh know seh him a criminal. And? Wah yuh mean, and? Oh, so yuh a condone everything. Alright, when I get wah come to him, and Chris, I get wah come to him. Look here, get up and go look fi mi bag. Like yuh cyaan get it too. Mi nuh have no bag in here fi yuh, sir. Chris never lef nothing here fi yuh. Oh, wah? That's how it a go down. Yeah, alright, hear wah happen now. Unu go pick up dis life wid dem kinda man. Zeen? And when di man missing and gone, unu go and bawl and behave certain way. But mi a tell yuh seh, yuh see man weh yuh have, yuh a go do him something, yuh know. Cause him man a thief, and him nuh fi come. My man a not no thief. Him man a wah? Hardworking. Hardworking. Who him work wid? Years mi have a man deh, and him been a tek care a mi, and him Him a tek care wid my money. Him a tek care wid my money, and my money a tek care. Hey, wah happen to yuh? Yuh hear mi, man? Yuh know, mi go and come back here, seh, yuh know, cause it a worse, yuh know. Mi nuh fraid a yuh, sir. Alright, nuh worry yuhself. Press yuh shirt, a dat yuh need fi do. Oh, boy. How yuh look so? Tired, nuh, Joe? Bad. Ah, so much things gwaan today. So much things gwaan. Like, today was not a bad day, but it was also not a great day. So wah happen today? Whole heap a things, man. Whole heap a things gwaan. Like? Business never really go smooth. Yuh understand? So wah dat mean? Mean seh mi haffi go fix it tomorrow, man. Don't worry about dat, man. Yuh go pon TikTok today? Yuh go pon social media? Post no video? Shake up yuh bam bam? Eh? Unu yah? Yuh know, yuh love yuh entertainment, yuh know. No? Rough. Oh my God. So yuh a go work tomorrow? Yeah, about dat. It's like, mi haffi go tek one, mi haffi go tek a 2 weeks. Yuh might not see mi fi 2 weeks. Yuh understand? So mi haffi go sort out some stuff. 2 weeks? Yeah, 2 weeks. Means 14 days? So a lot, nuh, Joe, but mi haffi go tek a 2 week and go deal wid some stuff, cause if mi nuh do it dat way, mi know seh things go spill over. So wah a go happen wid dat space a time? Yeah, go alright, man. Mi a go send mi nephew fi come check yuh and maybe drop off some stuff if yuh short or nothing. Yuh understand? So wah yuh want do? Mi a go deh in and out a some region weh mi cyaan really seh, bwoy, come back here, cause mi a go deh too far. No, yeah, yeah. Mek yuh look pon mi so. Yeah. Mi nuh trust dat. Babe, mi nuh like how yuh a so. Like yuh do something. No, man, nothing like dat, man. But mi haffi work. How yuh think mi tek care a all a dis? How yuh think yuh nuh lef yuh yard at all? Yuh only time lef yuh yard a fi go enjoy yuhself. Yuh haffi do dem things fi fulfill dem. Yuh know what I mean? So nuh bother look pon mi so and gwaan like yuh nuh understand. Anything yuh seh. So yuh nuh hungry? Not yet. Maybe later on. But mi haffi go mek two phone call and sort out some stuff. Yuh can go and eat, man. Yeah? Soon come. Normally, yuh don't want yuh dinner, something must wrong. That's why yuh don't want everything. Wah yuh seh now, Chris? Sister. Sis, alright, here we go now. Mi know yuh love fi back answer and talk and TikTok and understand wah mi a seh. But now is not the time. Yuh understand? More yuh understand seh there's a lot of things that a go on. Mi nuh want yuh stay inna di eyes a everybody. Meaning, yuh used to go a Mister John shop, go buy grocery, nuh bother go a Mister John shop. Go a Mister Lee closer to yuh yard. Yuh understand mi a seh? So, mi nuh want fi go explain di details a wah a gwaan, cause yuh done, yuh know seh my thing all over di place. But mi want yuh stay off a di road. Even fi a week. Yuh can do dat fi mi, sis? Why? Because there's a lot of things a go gwaan. Sis, yuh nah listen to mi a seh to yuh? Mi hear. Yeah, but But yuh need fi tell mi why. Mi a big woman, I'm not a child. Why mi cyaan go deh so, deh so, or deh so anywhere mi feel like? Mi nuh want yuh get inna no harm, no danger. What yuh mean? Mi and nobody nuh inna no problem, so Yeah, but dem know seh yuh cyaan catch Harry, dem catch. Yuh know what I mean? So mi nuh want dat be a situation. Sis, mi love yuh, yuh know, and mi nuh want nothing happen to yuh. Yuh see, yuh just Yuh inna some problem? Yes, mi inna problem. And problem a go start because mi cyaan afford fi a invest certain things and man a go try seh dem trick mi and, yuh know, nuh waan gi mi weh mi deserve and all these things and a go blame mi fi certain things. So certain things haffi go gwaan fi clear up. Yuh cyaan find peace unless yuh win di war. Dat a di thing. So Chris, a war yuh inna? War go start. And mi nah talk bout no big war, mi a talk something organized. Sis, just listen to mi a seh, no man. So training a war, mi fi tan a mi yard. Mi cyaan go nowhere now sake a yuh. See yuh money. And a nuh mi put miself inna no trouble. See yuh money. Listen to mi. A money yuh use catch mi all di while. This is 200,000. Now mi get 100,000, mi get 200,000. So yuh buy yuh grocery dem down a Mister Lee, not down a Mister John. And yuh just stay off a road fi a week. Just 1 week. Yuh can do dat, sis? Yuh know seh yuh tek mi fi one big poppy show, Chris. Mi Denise, weh a fi yuh sister, a nuh idiot. A long time mi deh warn yuh bout dem things and see how far wi reach now till mi haffi go stay a mi yard. Cyaan go pon road fi 1 week. A wah coulda cause this? Yuh see weh yuh put yuhself, gi mi money. Gi mi di money, gi mi di money. Yuh see weh yuh put yuhself inna? Yuh see how mi deh warn yuh? Eh? Mi deh warn yuh from long time and yuh nuh hear. Now mi haffi go stay a yard sake a yuh. Oi, yuh see this a 200,000 weh yuh gi mi? Mek sure seh yuh have 300,000 more fi put pon it. Because if mi haffi go stay a fi mi yard, yuh haffi go pay mi fi stay there. A dat yuh did call mi fah? Yeah, just gwaan home now. Gwaan home. Oh, from side a yuh, 'cause mi nuh want nothing offa yuh catch mi. I just, I hear it, girl. Love yuh, yeah, sis. Everything a go alright. Yo, oh, yeah, bro. Yeah, bro. Thanks, yeah. Actually have a time today fi beef ball. Alright, mi nuh know if yuh really understand wah a gwaan, seen, but di whole ordeal wid mi and Vassy, it just nah go right because di man a come check mi and talk certain things weh it nuh mek no sense. Him a talk some percentage weh 70-30 fi mi and mi a go lose. Even though di responsibility of di situation weh a gwaan a when yuh, a when yuh mek di whole shipment go down. Bro, yuh really a bring up dat? Yuh really, really a bring up dat? And yuh know seh dat was just a honest mistake. Mi know, and dat mi a tell him, and him a seh, bwoy, because a mi response fi yuh, yuh know, a my part a everything go get shaken up. So yuh see, because yuh owe mi a favor, seen, mi want yuh check fi yuh boss and tek off two shoes offa him fi mi. Bredda, yo, yuh cyaan even call it seh mi owe yuh no favor. Yuh shouldn't even a bring up dat, yuh know, bredda. And by the way, why yuh woulda want mi tek two shoes from him? Because, yuh know, dem man is serious bout dem shoes, yuh know, bro. Dem man even serious, man, cartel bout dem shoes, yuh know. So right now, mi not even, yuh haffi come up wid a money, dawg. 'Cause mi cyaan just go ask him and just gi mi two shoes, so, yuh know. Dat a problem, mi money, 'cause di investment now is different. Everything change. Him a talk bout shipment a reach and something, but mi know seh if certain things nuh clear by a certain time, mi nah get no funds. Yuh know what I mean? And a tomorrow, well, I seh tomorrow to be, but yesterday, fi mi sister come link mi, and mi haffi, yuh know, gi her a thing, 'cause mi nuh want she deh pon di road certain way. Well, yuh understand? But quick question. Wah mek yuh want shoes? To protect miself. Because at di end a di day, di conversation wid Vaseline, and when, by di time we lef offa di spot, di way di man a reason mi like seh, bwoy, mi a threaten him and way tey tey, like him want fi seh, bwoy, a badness and a war. We shake pon di business though, we nuh shake him, yuh know, but at di end a di day, we confirm seh business. But bro, yuh really a put mi inna spot, yuh know, yuh know. I tell yuh di truth. Yuh really a put mi inna spot. But Rick, yuh want mi get gun from my boss fi give yuh fi do him sitten? Mi nah seh mi a do him sitten. Wah do yuh, man? Yuh nah listen to mi, I seh, bro. Mi nah do him man nothing. Only thing mi a go do is protect miself just in case. Because there's no way mi a go deh inna man and him a seh, threat, threat, threat. And mi nah have mi eye open, bro. Mi haffi have something fi protect miself. And if yuh want be a part a my thing, it's open, because if nothing fi go down, a mi a go run di business. Wah yuh seh? Bro, yuh a gwaan. Yuh see di type a conversation weh yuh a hold right now? It sound like yuh want mi fi be one real traitor, yuh know. Big man thing. Bredda, yuh cyaan. And mi nah go put myself inna dem type of position. Mi and yuh done a bredrin already, and if anything fi kick off, mi probably get all involved inna it. So yuh see, right now, yuh a put mi inna a serious, serious position, bredda. Traitor. Traitor, yuh really use di word? A traitor word yuh use? A 200, yo. Listen, man, mi haffi balance, bro. Mi haffi be balance. Mi deh pon your side, but still mi haffi. Yuh memba when mi tell yuh bout di barrel dem? A yuh put di name pon di barrel dem, yuh know. A fi yuh handwriting go pon di barrel dem, mek di barrel dem get seized. Bro, yuh never too 200,000 US gone. And a because a yuh, and yuh a tell mi seh mi a traitor. Yuh never fully explain dat, bredda. That's why dem ting dem mistake happen. Alright, hear wah a gwaan. So weh yuh seh? Yuh have side A and yuh have side B. Which side yuh deh pon right now? Mi know seh, bwoy, if a it, a it. Bro, mi deh pon my side. Dat side mi deh pon. So, your side is what? My side as well, or what? My side a my side, bredda. My side a my side. At di end a di day, mi haffi protect my life, yuh know. 200,000 US yuh mek miss up. And yuh seh yuh deh pon your side. Alright, mi sorry. So yuh seh, memba seh a yuh seh yuh deh pon your side, yuh know. So your side a your side and my side a my side, right? Just a confirm it. Bro, mi nuh want di ting too complicated, bro. Complicated? Because a dat yuh a mek it be, yuh a mek it complicated right now. Mi haffi think bout my side, bro, and mi think seh yuh shoulda think bout your side too. Alright. Listen yourself. See yuh in di streets. Yo, Vassal. Weh yuh deh? Alright, alright, alright. No man, alright. If yuh deh far out, dat good, man. But weh yuh seh, tomorrow, mi can link yuh tomorrow? Alright then, tomorrow mi come gi yuh a likkle ting, gi yuh a likkle link. Mi have a likkle ting weh mi want fi hold a reason wid yuh bout. Seen? Alright then, nuh seh a word. Yeah man, yeah man, alright. Yeah man, dem a do a good job, man. Oh, so almost done build. Long time mi a work fi di house, yuh know. Right now, dem a tell mi seh dem need some cement, so. Officer Johnson. Yo, mi chat to yuh. Yuh remember mi, right? Good afternoon, sir. Yeah man, good afternoon. To be honest, yuh know, I don't remember yuh, yuh know. What yuh mean? As I said, I don't remember yuh. A mi name Chris, yuh know. Chris. Yeah, Chris. Chris from which part? Chris from down a Vassal, yuh know, establishment. Oh, Vassal. Yeah, man. Oh, wah gwaan, bredda? I'm there, man. Everything good? Yeah, man, so far so good. Yuh know what I mean? Mi never know seh a Vassal camp yuh come from. Yeah, man, dat same camp. Mi a try show yuh, seh yuh haffi know mi. Yeah, man, hear mi a seh still. See? There's been a lot of things going on down by dat place deh, but Which place? Down a Vassal establishment, man. So what mi want yuh do is, like, see if yuh can check inna certain things fi mi. Check into, because, alright, mi get down to di chase. Yeah. Di man have some illegal stuff a gwaan weh mi want fi actually stop. And di only way mi can stop it is fi have a man like a yuh fi, yuh know, as di law, fi enable certain things fi can ease up so mi can get back my earnings. Seen? Di man a go tell mi now seh him have one 70-30. Wait, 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 no. Mi nuh need fi know why. Mi nuh need, anything bout weh unu a gwaan wid, mi nuh need fi know. And mi tell yuh why. Because mi used to deh inna fi yuh position, yuh know, sir. Mi used to be one good officer, yuh know. And mi did know seh something a gwaan down a Vassal camp, yuh know. But my superior dem mek sure seh fi let mi know seh fi leave dat alone. So, whatever yuh about to tell mi, mi nuh waan know, 'cause mi nuh waan lose my life. And a matter of life, yuh can get more money. Cause mi know seh yuh involve inna di whole thing, so mi come link yuh. Mi nah link yuh because mi nuh involve inna nothing. What yuh mean yuh involve inna nothing? Mi nuh involve inna nothing. A long time I work, yuh know. Yuh mek it sound like seh mi just see yuh, mi just know yuh. Dat house yah, when yuh went get di likkle matches box, yuh know what happen? Yuh went uncomfortable. Dat seh woman a move gone out and lef yuh. Eh? Now yuh just build di house and mi see yuh start stop a, yuh know, one and two club and a enjoy yuhself and enjoy life. A drive nice car and all these things. Come on, mi deh deh wid yuh, bro. But mi a seh, mi a build a team. But mi want di law pon my side. Mi nuh think yuh understand wah mi a seh. Mek mi mek it more clear. Mi nah mash up nothing weh a gwaan wid Vassal. Yuh see dat man? Dat man is the devil incarnate himself. So yuh nuh waan overcome di devil? No. Yuh nuh overthrow di devil? Sir. So yuh a work wid di devil and yuh feel comfortable? Yuh nuh think seh mi, yuh nuh think seh mi know how di road go down? Mi know which part yuh a talk bout. Mi know police officer weh go down di same part weh yuh go down. Weh yuh want mi fi go down, and dem end up dead. Alright. So wah yuh a seh then? Yuh cyaan entertain my offer to yuh then? And wi just start do wi thing. Sir, Vassal mek sure seh him mek sure seh mi good, yuh know. And him mek sure seh mi keep my lips zip. And mek sure seh mi nuh know weh mi fi know. Alright, mi boss. Alright, alright, officer. So, mi a go gi yuh dis advice. Leave it alone. If yuh know what's good, do not mess wid Yuh know di powers of mi. Yuh know my powers. Yuh know my strength. Alright, here wi go do. Wi a call it quits. Yuh never see mi come yah so. Seen, sir? Bless up yuhself. Have a wonderful evening, sir. Enjoy yuh apartment weh yuh a build. Enjoy yuhself, sir, cause if yuh know what's good, yuh stay alive. Yes, babe. Yeah, man. Yuh good? Ah, yuh, mi a beg yuh, mi a beg yuh do mi a favor. Come gi mi a talk. No, man, mi nah mek yuh come in today, but mi deh close by. Yuh must feel likkle location. Yeah. That's cool, man. But just come. Come and wi talk. Mi waan talk to yuh. Yeah? Same place, man. Down at di toast fish pon di grill deh, downstairs, di lower floor. And wi can talk, alright? Same place, man. Cool place. Mi know yuh ready for it, man. Mi deh a wait fi yuh, alright? Alright. Jesus. Jay! Wow, wow, wow. I see yuh still feel good, man. Yuh feel so good. That's right, man. Lord have mercy. Love yuh style, man, always. So, wah gwaan wid yuh? Why yuh nah come a work when mi nah see yuh? Why, babe, yuh tell mi wah gwaan, yuh believe mi. Wah gwaan? Wah yuh a gwaan now? Yeah, mi feel good, man. Jesus Christ. Yuh know wah, come here. Oh, yo. It's a thing wah gwaan, mi and Vassal. But him nuh really a deal wid di thing as usual. Him shift one thing. So, unu really fall out after di good friendship unu did have? Sad fi seh. Unu actually fall out? Mi nah go seh fall out, but it's like based pon how him a deal wid mi, a deh so it a go. Rain a fall and now, and it's like a something inside feel teary, cause wah mi a go do right now, a nuh something weh mi really plan fi do, but mi haffi secure miself. Yuh understand? Wah yuh plan fi do? No, mi just want fi, yuh know, secure miself in such a way where business can continue on, yuh know, come, yuh know. Long and short of di story is, when yuh go fi some stuff from di office, yuh know seh di thing dem. Two a dem. Because mi go lend out my one, and one use, yuh know, one thing, mi police go catch yuh. Mi nah do dat. Mi cyaan do dat. Babe, mi deh Mi cyaan do dat. Babe. Mi not doing dat. Memba seh mi still deh road, mi know wah go happen. No, man, yuh nah, yuh must seh yuh know seh mi nuh things, yuh nuh know nothing. Who know? Who know seh mi nuh things? Nobody. But when mi go tek di risk, dem wah go happen? Dem nah go free mi. No, dem nah free. Dem nah free. Secure everything. Yuh understand? So only thing yuh do, just pick up two a dem, two a di black one dem, two a dem yuh want put in yuh handbag or yuh bag, and just walk out. And mi go deh so wid yuh later on dat night. Yuh know yuh can't go in and come out right now. Yuh understand? So Mi can't, yuh know, mi can't believe seh I put mi in a situation here. Babe, think bout di other way. Yuh know, really, I'm in one situation right now. Mi nuh, have I ever brought this conversation to you before? No, that's not. Exactly. This is the only way out. And mi want to secure certain, mi want to secure myself. Because mi nuh like di conversation, him a seh mi a threaten him and all dem something deh. And as mi tell yuh, mi go do one business. To be honest, I already rent out mine. But di youth now, for some reason, him nuh have no sense. And him lef mi inna car and police lock him up. So yuh want mi take up two? So why yuh need two? Just in case. Just in case. Babe, trust me, man. Just trust me. Yuh trust me? Yes, but this kind of sticky. No, no, it's sticky. Just trust me. That's all. Yeah? Alright, yo. Mek it day blow off. And I meet yuh here, so. Yeah, come on. So soon? Yuh didn't even give mi time to feel ready to get that. No, just take your time. When yuh go in, yuh want to grab yuh and people go crazy. Yuh come out and get. So tomorrow when yuh leave work, yuh pick up, carry on. Mi a just have time. Yeah? Yeah, man, everything a work out, man. I tell yuh. Bredda, she a go forward. She a forward. She a forward. Alright, so, yo, we talk, yuh hear? Yeah, man, give mi about 5 minutes. Alright. Sure, so mi can count on her, bro. Alright, cool, cool. Who yuh tell? Mi partner. God, oh God, oh, girl, Jesus Christ. Yuh know that, almost get catch, yuh know. Yeah, it's not an issue. So, just a look pon it, babe. Just a look pon it. Just a check it. Alright, so, I'm good. Yuh want mi go? Mi nah call yuh every day, but yuh can check up on mi, right? I'm gonna check up on yuh too. I don't want yuh get no problem no time, alright? So, yuh go back to work now? Mi nuh want to spend the night with yuh. How long mi see yuh? Alright, yuh want. Mi nuh really want to tell yuh seh no, but mi tell yuh seh it's safer right now. So mi just go on. When we can, and when everything pass through, mi will spend more time together. Yeah? When that? 1 week tops. Everything clear up. Yuh nuh understand, so mi leave yuh, mi nuh see yuh, place yuh disappear. Listen, yuh know, yuh understand. Yuh understand what I'm going. Yeah? Yuh go back to work now? What else? Wow. Mi contact yuh. Yuh know, it's okay. Yuh safe here? Big boss. What a gwaan, sir? Deh yah, deh yah, deh yah. Come yah. Come yah, man. No bad name deh. No, sir, man. A yuh alone come? Yeah, man, a mi alone, man. Oh, wow. Happen to this man, man. Nuh worry yuhself, man. Fi yuh and fi mi head back safe, see? Nuh worry bout him. Wow, if yuh seh so. Anyway, a nuh really good news, yuh know, bredrin. 'Cause between mi and yuh still inna soup. Mi nah get nothing from your division, yuh know. Pure foolishness a gwaan, yuh know. Weh yuh a talk bout, man? What yuh mean by weh mi a talk bout? No, man, my division good, man. Yo, go deh so, go deh so, man, yuh. Yuh cool, man. Him cool, man. Just go deh so, man, yuh. Easy yuhself, bredrin. A wah happen to yuh, man? Yuh torment, man. Yuh good, man. Yuh good. Yuh good, man. Nuh worry yuhself. Anyway, listen to mi. Fi yuh ting gone down from yuh division, likkle or nothing, yuh know, so a pay everything a cost mi, bredrin. No, man, a bredrin round deh a gi sound trouble, yuh know. That's Yeah, but yuh know, that's why yuh deh pon mi. Listen to mi now, Soup, listen to mi. That's di reason why yuh deh pon my payroll, yuh know. Yeah. Zeen, and if nothing nah gwaan deh so, nothing cyaan gwaan yah so. Sure. Things haffi drop, yuh know, mi haffi cut yuh money, yuh know, youth. When things nah go right round so, yuh know, wah yuh think a go happen? No, man, if di production down, mi cyaan tek no loss. So something haffi go. Soup, yuh haffi tek a cut. And nuh if nor but, yuh know, it haffi happen. And yuh know wah happen again? Yeah. Word pon di street seh War Road fi broke. And under yuh control and, yuh understand, yuh supposed to a deal wid all it. Yuh nah work, man. Yuh nah work. Yuh nuh know dat. Eh? Yuh never know dat. No, man, mi inna di street, man. Yuh know seh War Road fi broke? Eh? Yes, man. So wah yuh a do? A watch dem war, man. Wah do, man? Wah mek dem do wah dem a do, yuh know. Some a yuh people dem still, yuh know. Some a my people dem. Yeah, man, but mek dem kill off dem one another, man. Yuh know di things already. My likkle bredrin a run di morgue, yuh know, so more body down deh and more money mi get a likkle change too, yuh know. Oh, so yuh a get, yes, and yuh a get from morgue and No, man, just cool, man. How yuh a deal? Look here, man. As mi seh, bredrin, nothing nah gwaan pon fi mi side. Hey. And yuh done know di thing seh, I cyaan tek a loss. But boss, memba seh mi a do my job, yuh know. Memba seh mi a keep yuh outta jail, yuh know. Weh yuh deh? Yuh deh a road right now. Nuh true? Yeah, yeah, man, so from yuh deh a road, everything good. No, yuh nuh good still, cause mi a experience like di food a cut and pon di side deh things a go down and mi cyaan do things and stuff. So as mi seh, yuh haffi go tek a pay cut. Sure, no, still. Yo, come in deh. Go round, go round. But I'll deal with your case. Yeah, man, go round. Sure. So a gwaan, bossy. Man deh a play wid things, yuh know, man. Di man a tek things serious, yuh know. I know, so from mi a look pon him, mi a seh dis a Soup yah. So bwoy a move on way, bredda. No, man, him cool, man. A just dat di man nuh so tek things serious, man. Him gi di man di ends deh so. Fi just run off deh so and mek sure seh everything alright and production drop deh so. Sure. When him a come style up man thing a while ago bout da bwoy deh. How him a deal it? No, man, nuh worry yuhself, man. A just dat. Man, yuh fight yuh, yuh know, him a from di street, yuh know, but just lucky and get it wrong. Cause mi know him from a long time, man. So that's why mi get fi every coax him fi do wah mi waan do still. A move shaky like some ramen noodle soup. Yeah, him good, man. So anyway. So yuh seh a gwaan now, bossy, cause watch ya now. I'm go check mi baby mother and see, yuh know. But yuh wanna have a thing fi show yuh, yuh know. Yuh know seh two a fire sitten dem missing up, bredda. Wah yuh seh, wah? Believe. Wah? Two a fire tick dem missing up, bossy. Under who fi watch? Wah yuh a talk bout missing? Wah yuh a seh? Two a fi mi shoes missing? Worry yuhself, man. Mi a fix things, man. No, man, nuh talk bout more than fix, man. Nuh talk bout. Yo, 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 yo. Yuh see it? A pure foolishness a happen now, yuh know. Nuh worry yuhself. No, man, mi nuh like how things a move, man, yo. I give yuh mi word, man. Nuh worry yuhself, man. Yo, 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 yo. I want one a dem, man. I want put. Yo, yeah, man. Stop. Don't run up pressure, man. One thing, man. Just chill, man. Mi a tell yuh seh mi got this lock, man. Believe mi, man. Mi never fail yet, man. Yo, yuh see Chris, yuh know Chris. Then, yo, di man a move shady, yuh know, man. Mi seh, yo, sometimes mi haffi a wonder to raatid, yuh know, man. It's like mi cyaan find nothing loyal or nobody weh just do wah dem fi do, yuh know, man. Because, yo, from di other day, things all a go down wid di man, mi a tell yuh seh, yo, yo, mi haffi, yo. Hear wah gwaan, bossy. Yuh know, more while mi show yuh a pray, yuh nuh really listen still, yuh know. See it? Cause from morning mi a tell yuh seh, yo, yuh cyaan trust Chris, yuh know. Yuh see mi? Yo. Morning mi been a tell yuh dat, bredda. Yuh see it? But come like when man talk, bredda, yuh nah listen, bossy. Yuh see it? Hear wah happen yah still. Yuh haffi listen wah a gwaan more while, and true seh, yo, wi a work wid yuh, yuh know, bossy. Memba seh wi deh pon di ground and see wah a gwaan, yuh know. Mi done a show yuh dat agreement seh for a long time. So it up to yuh, yuh see mi? Mi deh round yah and see yuh a move good still, yuh know, man, and him a move shady, yuh know, so yuh done know, yuh know, if any likkle thing gwaan wid him, yuh know, yuh know seh yuh thing haffi go up deh. I'm to yuh, bossy, man. Yuh understand? Man, ready, ready, need loyal people round di bredrin. I'm to yuh, man. Zeen? No, ready like yesterday, though. Yes, but yeah, man, I seh, bossy, man. But one thing, my bredrin, mek sure seh Yuh gi mi yuh word, yuh know, but mek sure seh yuh get back dem shoes deh, yuh know. Boss, mi a tell yuh seh right, yuh know. Mi have an idea how mi a get it. Well, mek sure yuh get it back because mi nuh waan, yuh know, nuh go hear seh bwoy yuh a get all a cut. No, boss, mi tell yuh word, man. Alright, boss. See? Yeah, as mi seh, yuh know, bredrin. Things nuh look up, yuh know. Yuh haffi go get a cut, yuh know. Rasco, weh yuh a deal wid now, Father Chris? Man, mi deh, bredda. No, man. A good while mi nuh see yuh still, nuh, bro. Why, yuh done know seh a energy. Energy, nuh true? A energy, wi out deh. More while wi deh and more while wi haffi out deh. A true. So hear wah a gwaan, bro, bro. Yuh done know seh, yuh know, a nuh every day mi come link yuh like dat, but yuh done know seh wi have family. And from a family wi seh wi always go stay deh so. A energy. Yuh understand? So, right now mi a look some friend weh deh deh fi mi. And mi can trust, or loyal. And mi know seh a yuh mi haffi link up. Mi link up two a mi bredrin weh mi feel seh, bwoy, dem nuh have certain situation, dem nuh understand certain circumstances. Dem shaky. But dem, bredda, dem shaky, bredda. It cyaan work. Worry yuh brain, man. See yuh bwoy yah. So, a dat. So, right now, mi waan match some works and mek sure mi secure certain thing and send a signal. 'Cause hear now, mi a go be, I'm straight wid yuh. Vassal who mi used to par wid, di man a tell mi seh, bwoy, him waan tek 20% a my earnings and gi mi, yuh know, 30%. And a same amount a money him a spend, but him waan tek weh mine because something weh go down and something weh get lost. Yuh understand mi a seh? But at di end a di day, so yuh haffi be careful, yuh know, man. No, dat mi a tell yuh, bro. And know wah yuh a do because a nuh everybody real. No, dat mi a seh, and dat why a seh mi come link yuh, 'cause mi a seh, bwoy, yo, Laska di man, yuh know. Yuh know, dat yuh fi a do long time and a link mi up. Wah yuh a do? Yeah. So yuh mek mi have one a di ting dem lock. A dat mi a tell yuh. I know seh yuh head back well, alright. Well, a dat mi a seh. See? So, yuh know, mi nah really show people certain thing, but one a dem a deh enough fi yuh. Yeah, man. Yuh understand? So mi can have it for now? Yeah, man, yuh can hold off pon it. Hold off pon it, bro. Yeah, man. Just seal off it. Yo, nuh worry yuhself, yuh know. Put in, yuh know, put in, put in. Yuh know, people go see wah happen and feel like it's a joke thing, yuh know. Worry yuhself, man. Mi have yuh head back protected. Alright, so yuh know, see later on in di evening, about 9, 7 o'clock as di sun go down, just forward down a Jackson Street. Okay. Yuh understand? Right when di corner, mi waan send one message to Vassal. Yeah, man. Yuh understand? And di message mi waan send to him, and him understand himself. Yeah. 'Cause, bro, yuh cyaan cheat a time, man. Him a violate di ting. Mi a tell yuh, bro. Violate, him a violate di ting. Yeah, man. So, hear wah? Big belly sitting deh. Wi a go link up. Yeah, man. Dust up as it get dust up, so come on Jackson Street. Alright? Don't worry yuhself. Alright, mi bredda. Yuh a do di right ting. Well said. And memba, if yuh know wah yuh a do too. Out deh, bredda. Alright. Yo, wah yuh seh yuh waan chat to mi bout? 'Cause mi nuh understand why yuh just waan come meet mi a mi house side inna dark, yuh know, bredda. I pray yuh nuh know seh anything mi a link yuh pon a serious ting, bad bro. Yuh ever link yuh pon a hanky panky nothing, man? Alright, so yuh seh really a gwaan? Every man a tek side, yuh know. Yuh see mi a seh? And mi nuh too love wah a gwaan, bad bro. Bredda, bredda, right now still nuh. Mi involve, but mi nuh too involve. Just dat mi waan mek yuh know, 'cause guess wah happen? Man dem waan mi pick side nuh, bredda. And any side mi a choose, a my side. Yuh see mi? Your side or which side? No, my side, bredda. Mi nuh deh pon Vassal side nor Chris side. Mi neutral, bredda. So yuh seh yuh nuh deh pon Vassal side. Dat mean seh yuh nuh deh pon my side, yeah. Bro, I nuh like dat, bredda. I nuh like dat. Mi nah seh like seh mi against di big dogs. I like how yuh come off. But di man dem waan mi choose and pick side, bredda. And when di war get ugly and crossfire start lick, yuh know, man, ting won't reach mi too, yuh know, so mi waan fi try keep myself neutral pon a level. Because Chris even link mi, yuh know, bredda, fi try get to a Vassal machine, yuh know. Like him a tell mi seh him waan machine fi protect himself, yuh know. And mi a pree seh, is a likkle ting him a waan get mi mix up in, yuh know. Now dat I seh dat, I know seh two a di sitten dem missing. Yuh see, same ting weh mi a tell yuh bout, bredda. Alright, now mi a try find out a who, 'cause mi nuh inna no joke, yuh know, bredda. I tell yuh di truth. Bredda, right now, weh mi feel bout di whole situation, mi feel like seh if yuh just tek a chip and chip out, go through di border and cut, yuh know, bredda. Bredda, yuh a talk bout bother, mi a tell yuh seh two a di something dem miss mi father. Yuh see mi? Right now, mi blood a boil right now, 'cause mi waan know a who. Yuh know, mi just waan fi know a who, mi just waan know seh mi nuh involve inna dat weh mi see, yuh know. Yo, wah deh seh, yuh know? Ready? 'Cause I haffi go link up di bredda and I haffi send a serious message. So yuh never seh a boss yuh a do yuh work? No, man. I tell yuh seh a homeboy. Rick, run a Rick yard, but weh yuh a worry bout? Memba seh dis a place yah a good place, yuh know. No bad vibes nuh gwaan yah so, yuh know. And memba seh yuh tell mi wah a gwaan already, yuh know. Weh wi a go go and weh yuh a go deh. Yuh haffi come to mi good, yuh know. Alright, so weh yuh a tell mi seh yuh a work wid wi or yuh a work wid mi or yuh a tell mi seh a something wrong mi a do right now? A dat yuh a seh? Right now, yuh know, it nuh mek no sense mi bother work wid yuh, yuh know. 'Cause yuh waan come damage di likkle place yah so. Bredda, mi tell yuh seh. Yuh seh yuh ain't tell mi seh. Dat mi a talk bout. So, alright, talk from now early. Weh yuh seh yuh a do? Yuh a forward or yuh nah forward? No, sir. Mi nah go bother forward. Alright. Gi mi di tool. Just put di tool back pon di ground. Yeah, man. No problem. So yuh seh if a dem deh levels yuh a tek it, yuh know, mi feel real disrespected, like yuh a diss mi, yuh know. No problem, man. If I seh yuh think, yuh know, I seh yuh feel like. Alright, Mister Last Class. If a so be di case, then just do weh yuh a do then. Yeah, man, no problem, man. Yuh know what, mi a lef out a vehicle, yuh know, because mi nuh bad vibes, yuh know. So go on. Alright, Mister Lasco. Know weh yuh going, yuh know. Yuh badness, man. Now yuh mash up round yah so. So gi di right. And if yuh know him a deal wid. And mi cyaan trust people, yuh know. And let mi down. Yeah, but mi ask yuh a thing, Eva. So ask mi nuh, man, nuh yah so mi deh, man. Yeah, a who side yuh deh pon? Big man thing. Just tell her already, man. Nuh haffi think bout dat, bredda. A boss a straight man, a loyal to mi a deal wid, yuh know. Bwoy. Mi never know seh it a reach yah so still, mi nah lie yuh. I mean, yuh know it a reach yah so. Bredda, yuh know mi a tell yuh. So yuh a move yah now? Man dem a pree yuh. Yuh a move shaky, bredda. Big man thing. Calm down, man. Any side mi choose, mi a go get preements anyhow. 'Cause memba seh a yuh mess up di thing, yuh know, so yuh see yuh now. Chalk line yuh a walk pon, yuh know, mi a tell yuh. Bredda, yuh shouldn't even a bredrin long time, yuh know, father. Yeah. Yuh shouldn't even a bring up dat, dawg. Shouldn't even a bring up dat. It was an honest mistake, and not even fully my mistake either. And not even my mistake, bredda. Father, hear mi? Every time, yo, bro, every time man dem just a bring up back dem shit dem weh get mix up, bredda. Yuh nuh hear mi, yuh know, mi a tell yuh, two a something dem missing, bredda. Yo, mi nuh know nothing bout dat, yuh know, dawg. Nuh know nothing bout dat. Somebody a get cut down inna di night, mi a tell yuh. Fast and quick, 'cause thing nah go good, mi a tell yuh di truth. Man dem inna circle nah go on good, bredda. So, as a dawg, mi a come reason and mek yuh know seh thing nah go on good, bredda. 'Cause right now, Vassy get serious, yuh know. Man shorten all di soup pay right now, nuh, bredda, 'cause di soup himself nah put in no work. 'Cause di man dem fi a mek sure seh, yo, dem put in di work and Alright, so hear mi a go do. All di thing, yuh see mi? Hear mi a go do. Mi a go see if mi can lay low, yuh know. Mi nuh waan ketch no crossfire, yuh know. Yo, what dawg? Mi a shot. Yo, yo, hold on, hold on, before yuh move. Mi know seh yuh seh two a di machine dem missing still, but mi a wonder seh if yuh coulda even gi mi one fi go and hold on pon, like how di thing a get serious. Yuh know seh yuh sound like some likkle home school youth. Yuh nuh done choose a side already, yuh forget machine. Yuh a madman. Cyaan put machine inna man hand when a deh pon my side. Yuh a madman. Alright, yo, go hold a piece and forward. Like yuh lick up yuh head, yuh know. Like yuh lick up yuh head bad, dawg. Dat mi a tell yuh, father. Sure. Right now, fool di whole a dem tek man fi, yuh know, dawg. DC, come here, man. Yo, hold on. Right now, right now, right now, right now. So weh yuh a gwaan wid? What's going on? Weh yuh mean, sir? DC, yuh wasting my time, yuh know, DC. Weh yuh mean mi a waste yuh time, sir? And I need results. What kind of results? DC, I need results. But mi nuh know weh yuh a talk bout, sir. Yuh see weh mi a talk bout? Father God, dem gi mi fi deal wid dem a police. And weh dem come from? But DC! But, sir, mi nuh know weh yuh a talk bout. Yuh haffi talk to mi. Bwoy, police work hard. Police work hard, yuh know. Yuh know? DC, you're not doing your work, DC. Yuh know seh V-man come and visit mi. Wait, who? Di V boss man. Yuh a talk bout Vassal? Yes, yes, DC, Vassal. Vassal come check mi, and Vassal waan cut wi results. Yuh waan cut fi wi pay or fi yuh pay? DC. DC, if my pay get cut, DC, what yuh think is gonna happen to you? Huh? So mi have two house a bill. So hear weh mi a seh now. Yuh see when time unu go pon di road, and di man dem a work, yuh mek sure seh dem work. Yuh mek sure seh unu check V boss and mek sure seh everything good, because I have to live. So, and I have my girl dem to tek care of. So, so, but boss, DC, mek mi know seh yuh a go do yuh work. Mi do mi work, sir, but dat go be part a mi shift. DC, time is money, and you're always on my time, DC. So do your job. Right, sir? Alright, sir, but mi also have something fi talk to yuh bout, yuh know. Yuh know seh one a Vassal soldier dem did check mi other day. Check yuh seh what? Him seh him want mi turn one a him soldier dem. But him seh him name Chris. Chris. Alright. I will handle Chris. Sir, it look like war a go start out, yuh know. I will handle Chris. Right? Alright. So do your work, DC. Alright, but yuh rank go go up? Yes, DC. That is it. Alright, sir. Mr. Vassal. The man himself. Yeah, yeah, yeah. So weh yuh seh a gwaan? Yeah. Seh yuh a come link mi and all these things. Yeah, man. Important business fi talk bout. Yeah, 'cause hear weh happen now. The reason why mi come, 'cause why yuh tell mi wah a gwaan. Everything alright, everything a run smooth, a wah? Everything a run smooth. Oh, come like seh yuh forget who mi is, yuh know. Because mi a get likkle argument pon street bout yuh, yuh know. Yuh hear seh bwoy yuh a start all yuh own likkle organization. Out fi run mi out a business. Mi? Yes. Who tell yuh dem? Hey, come on. What yuh mean by who tell mi dat? Vassal, mi understand seh yuh was a big man inna di street. Yes, man. So be a big man then, no? And dat mi a try tell yuh, bredrin. So weh yuh a tell mi seh mi a start my organization when mi a work wid yuh under this organization? Oh. So weh yuh a seh? Nothing nuh go so? Nothing nuh go so? Listen to mi. Answer mi question. Nothing go so, yes or no? Mi nuh know weh yuh hear now. Bredrin, it's a simple thing. It's either yes or no. Yuh cyaan tell mi dat, 'cause yuh a start yuh own thing. Listen mi a seh now. Mi nuh waan listen. It's either easy question. No, mi nah start. Yuh nah start nothing? No. And yuh sure pon dat? Yuh ask mi two questions, mi answer, mi try answer one. Cool. See, weh mi a seh to yuh is dat every man have a side hustle. So my side hustle is fi start one likkle thing fi miself differently fi get my 20% back. Yuh understand mi a seh? 'Cause mi need fi mek back mi 20% so mi can actually live. Dat cyaan work. 'Cause hear wah happen. My side hustle cyaan work. Dat deh, side hustle deh, haffi deal wid dem weh mi a deal wid. So yuh still a tek from mi. Dat cyaan work, bredrin. Dat cyaan work inna dis a business yah. Then, a man weh yuh come think seh mi a nuh likkle tufenke, yuh know. Yuh come like yuh waan come sidestep di thing and do di thing. Do di thing right, man. Alright, hear mi a seh to yuh still, see? A man a nuh easy man, a weh. Weh yuh seh tomorrow everything a go start. tomorrow. Yuh guarantee seh fi yuh peoples dem a go mek sure seh shipment reach. Right? Right, sir? Everything wi do pinpoint and point, yuh know, accurate. Zeen, sir? So nuh worry bout dat. Everything just cyaan happen by chance, yuh know. Wah yuh mean? Two a mi shoes dem missing. Two a mi shoes and mi a go want dem back. And guess wah happen again? Shipment a go late, yuh know. So yuh know wah mek? Mi nuh know. Tell mi nuh, sir. Yuh know seh Ricky dead? Ricky? Eh. Which Ricky dat? Wah yuh mean which Ricky dat? Yuh shoulda know bout Ricky. Mi nuh know bout no Ricky. Mi nuh know wah a gwaan wid dem. Zeen? And dat gwaan, yuh know, boss. And all of a sudden mi hear seh yuh a form alliance. So everything just happen to mi. Something a brew, yuh know, bredrin. And mi nah go siddung and wait, yuh know, likkle foolishness happen, yuh know. Yuh sound like yuh a coward. Yuh fraid? Mi fraid? Yeah. Alright, man. Yuh up to something? Yeah, man. Yuh do something? Don't worry yuhself. Don't worry yuhself, man. Only coward people gwaan like seh dem a go, yuh know, feel fidgety when certain things a gwaan round dem. 'Cause yuh guilty. Yuh guilty bout something? When mi and yuh start, yuh know, it wasn't like this, yuh know. Like what? Mi and yuh coulda siddung and reason and everything alright. All of a sudden, everything like animosity and, yo, just how yuh a deal, bredrin? Yuh see people like yuh, oblivious and a gwaan like seh yuh nuh see wah a gwaan. And when mi talk bout creating something, acting like di victim, 20% yuh tek from mi outta my hard earning, and because, yes, it was my mistake fi mek dat deh man deh weh yuh a call such man Ricky. Yuh know what I mean? As yuh seh, him drop out, God rest him soul. Yeah? Yeah, but at di end a di day, wah mi a seh to yuh seh, when yuh seh ting a start up back, 'cause a nuh tomorrow, like how yuh talking pon di phone, a when? Alright, man, yuh will get di signal. Yuh get di signal? Yes, man. Yuh done know di ting stay. Yuh done know di ting stay. A di likkle 20% a create all dis likkle ting. Oh, it's a call mi phone. Alright. Yuh know seh yuh waan fi answer it? Tell mi, I tell yuh. Yuh might waan tek dat. Hello, yes, good evening. Yeah, man, good evening. Is this Mr. Christopher Williams? Yeah, man, this is Christopher Williams. Who is this I'm speaking to? Yeah, man, I'm Dr. Johnson, calling from the hospital. Are you the next of kin for Shanice Dixon? What happened to Shanice Dixon? She's at home. No, I'm sorry to call you and inform you that she was in an accident. There was some shooting out happening, and she was at the wrong place at the wrong time, and she got shot, and she passed away. So I just called to give you some information. And Hold on, hold on, hold on. Yuh sure seh a right Shanice Dixon yuh a talk bout? And I'm sorry for your loss. Bwoy, world small. Anyway, look at it on di right side. A coulda yuh sister, a coulda yuh mother, a coulda somebody else inna yuh family. Small world. A just so it go. Just haffi just drape up and do it again. Yuh hear mi? Anyway, mi a go move inna, bredrin, so yuh know wah mi a go waan yuh do fi mi? Ease up offa mi vehicle. Ease up, ease up. Ease up offa mi vehicle. All inna di game, a so life go. It's when yuh pick up a certain lifestyle, expect anything. Yuh hear mi? Expect anything. Yuh subscribe yet? Fire, fire with fire. Hey, you, tell me why you want to. Hey, mi never born inna di ghetto, but di ghetto raise mi. Jah inna mi heart, so nothing nuh faze mi. Mi work fi wah mi want, 'cause mi nuh lazy. Never be a beggar, 'cause mi so feisty. Public nuh trouble people, so nuh trouble mi. Mi fight fire with fire, fire, fire. Yes, mi fight fire with fire, fire, fire. And it can't out out with water, water, water. 'Cause yuh can't cool this yah fire, fire, fire. Eh. The worst thing about people is that they like to play victim. When the fire start to blaze, dem run, but dem cyaan run from Jah fire. Public nuh trouble people, sun nuh trouble mi. Mi fight fire wid fire, fire, fire. Yes, mi fight fire wid fire, fire, fire. And it cyaan out out wid water, water, water. 'Cause yuh cyaan cool dis yah fire, fire, fire. Eh. Yuh. Yeah, wah yuh a deal wid di ego? Yeah, man. Hear wah happen still. Let mi ask yuh a question. When last yuh hear from Chris? Eh, same ting mi a seh. Yeah, man, something nuh right, yuh know. A bwoy up to something. Yeah, man, yo, right now mi a tell yuh seh mi gut feeling seh something now. Yuh know mi stay a Redbridge. And when time missus seh seh something wrong, something wrong. Him up to something, man. But hear wah happen still. Yuh a go do a likkle ting fi mi, zeen? Yeah, man. Yuh a go waan yuh go round a Jackson. Yeah, go round a Jackson place deh so, man. Yeah, man. A tell yuh between 5 and 7, a between di lane deh so. Check him sister. Yeah, man, him have a sister round deh. So, waan go check in pon her. No, no, no. Listen to mi, bredrin. Listen, no, man, nuh do her nothing. No, man, mi nuh waan yuh do her nothing. Why yuh nuh listen, bredrin? Yuh head so hot, man. Mi nuh waan yuh do her nothing. Zeen? Yeah, yuh can scare her and dem sitten, yuh know, give her a look and whatever, but nuh bother wid dat. Zeen? Yeah, man, just check up on dat and see wah a gwaan. Something nuh bout fi happen or something nuh so, something nuh seems right, yuh know. And yeah, man. Alright, cool. Hold on. Yeah, later. Blessed, boss. Wah yuh a do yah, Daddy? Wah yuh asking wah mi a do out yah? A yuh a father or mi a father? Wah yuh asking dat wah mi a do out yah so? Wah happen now? Nuh, after dat, Daddy. Look, yuh know, tomorrow football match, somebody waan yuh come wid mi, yuh know, as mi father. But dat mean a lot to mi fi yuh out deh and a watch mi, yuh see mi? Look yah, man, mi tired fi talk to yuh bout dis, yuh know, youth. And a every and everywhere mi can be seen, talk to yuh bout dat, youth. Mi know seh a final tomorrow, mi woulda good fi see yuh a watch and so forth, but a nuh anywhere inna public mi can go. Sit yuh down one day and mi talk to yuh bout certain lifestyle weh mi deal wid. Certain places mi cannot be seen talk to yuh bout dat. Mi sorry, boss, but yuh know wah happen? Yuh haffi go deal wid yuh mother pon di case, and she haffi go bring yuh. And mi cyaan bring yuh. Zeen? Certain likkle vibes a gwaan now weh yuh just haffi lay low, so go link yuh mother. Zeen? She fi carry yuh. Seriously, Daddy? Yes, seriously. Seriously? Yeah, man. Alright? Just gwaan, gwaan. Deal wid yuh mother. Everything alright, man. Yo. Yeah, man. One day yuh will learn. Yuh will understand. Zeen, sir? Just gwaan in. Yeah, man. Just gwaan in. Yeah, man, scared. Venice! Forward nuh, Venice! A who dat? A Yah Musa. A who dis a man? Yuh see I Custa, sweetheart. How yuh a deal wid? A who dis? Mi nuh understand. A who dis? Wah a gwaan yah now? I Custa, man. Wah a gwaan? Prime Minister son, man. How yuh a seh, man? A who yuh? I'm Tio, man. Eh? Wah a gwaan? No. Chris nuh deh. Weh yuh come a look fi mi bredda fah? Wah yuh name? Chris bredrin, man. Wah yuh name? Chris bredrin. Seh yuh name Chris bredrin. Ego dem call mi, man. Ego. Yeah, Ego. Yuh done know, yuh know. Nice street wi go. So watch out now. A dat man dem a look fi, yuh know. Which part deh? Why yuh a look fi mi bredda? Wah yuh want? Mi bredrin, man, mi a tell yuh seh mi bredrin, man, a reason mi a reason wid him, man. Mi nuh understand dis because One man come already from when which day come look fi my bredda. Now one next man come. A wah happen? Unu and him inna things? No, man, a mi dog, man. Yuh dog? A know things. Watch out now. Weh him deh? Him nuh deh? Shout him pon him phone or something now. Eh? I mean. Mi phone dead. Oh, yeah, I see. So yuh seh yuh want something fi charge it up? This full a credit, yuh know. Digicel or a Line. Do it faster, man. Go. Bro, one man come a yard seh him waan talk to yuh. Mi don't know him. A first mi a see him. Weh yuh mean? Mi nuh understand yuh. Weh yuh mean seh man come out deh come ask fi yuh? Tell him seh him bredrin, man. Tell him seh a Ego. Yuh nuh hear mi inna di background? Him seh him name Ego. Yuh know him? Oh. Him a talk. Wah gwaan? Deh, man, father, man. Forward pon him seh mi a gi yuh one link, but yuh nuh even deh. Yuh see it? Deh a reason wid a beautiful sister, yuh know. Alright, mi know weh yuh deh. Alright, check yuh round deh so. Alright, gi mi bout 5 minutes. A jump inna di skate and reach round deh. Ah. Still want di credit. Later, yeah. Watch out now, mama. We bad wid principle, yuh know. We nuh hurt female, yuh know. Yuh know we go, yuh know. We link up, man. Shoulda leave her mi number if I wanna have a drink, yuh know. Alright, go down, girls. Ego, bad bwoy, Chris, man. Wah gwaan, General? To yuh, man, we deh, man. Ting good? Deh, mi general, man. Wah happen to yuh, Chris? I pray. Mi deh, bro. As yuh know, I go, yuh know, still a do mi ting. Deh, man, a gwaan normal out, man. So what kinda visit this, bro? A freedom visit, man. A seh 8 months now we left jail, yuh know, so dat must freedom visit. Yuh know, easy, yuh know. That's true, that's true. Yuh visit mi now, mi nuh pretty, yuh know, so. 'Cause mi know your kinda work, yuh know, so him call it Ego. Yuh know? Yuh know, easy, yuh know. So weh yuh go now? Yuh nuh know seh. Boss yah seh, bwoy, mash out up yuh phone and nah get through to yuh line, yuh know what I mean? So mi myself, mi a wonder if yuh safe or, yuh see mi? No, yuh a gwaan. Worried, bredda, like mi a seh, yuh wonder if yuh good or yuh nuh good. Yuh know dem likkle level deh. 'Cause some things a gwaan and mi a seh, Jah know. Yuh see mi, man dem dash off some likkle bredrin deh seh day. Dat a who dat? Man dem dash off Rick Storm and di one item, mi general, and yuh see mi. Some dem time dem mi a seh, yo, mi even see yuh bredrin, mi a wonder if a fly yuh fly out or, yuh know what I mean? So, yuh know mi haffi come link yuh, 'cause yuh done know. But, well, mi nuh really seh mi a cut yuh, but word on the street seh a yuh report it. Seh mi do what? Yuh went deh deh when him get shot. Yeah, man, went deh deh, man. So, mi nuh understand. Yuh a link mi and yuh went deh deh, yuh know wah a gwaan. Yuh went see mi deh? Dat a problem, yuh know. 'Cause, yuh see, mi nuh want no man a come think bout dat, yuh know. Yuh see mi, 'cause yuh wanna. Ego, mi know weh yuh stay, yuh know, Ego. Mi a fall from far, yuh know. And fi yuh thing is really straight fi know wah mi know and all these things. Nuh so, Ego? Father, father, a nuh really seh dat, yuh know. As mi a seh, a long time mi nuh see yuh bad, bad, bro, yuh know. And mi know seh yuh is a man inna di road seh way. And mi a seh, yuh must a hear some things, and mi a seh, watch out now, man. Nah, yuh from yah, so mi haffi come find out yuh wah a gwaan, yuh see it? From your end, yuh see how mi a deal it? 'Cause even Bossy, as wah mi a seh, a seh di same thing. Seh him nah hear from yuh. Yo, mi tell yuh bout Bossy. Yuh see Vassy right now? Dis whole ordeal is about 70-30. I mean, a reason wid yuh, 'cause yuh a good youth, yuh know. And di reason why mi even deh yah so right now fi talk to yuh, and mi nuh have, yo, look, mi nuh have nothing pon mi. Good youth. Yuh know seh mi is a man weh, yuh know, mi always chop. Good youth, dead body, nuh, mi father, stick a pin, man. Nuh kind a good youth yuh a talk bout, man. Rough. Alright. Good youth. Alright, dat yuh seh. Yeah. So, yo, hear mi a seh, man. Mi hear how yuh check mi sister, yuh know. And mi still nah approach dis, yuh know, di way how mi supposed to approach it. 'Cause mi know seh yuh is a man. Nah, man, wah yuh a talk bout? Wah yuh a talk bout, man? Mi seh good evening, man, and link her up nice way, man, and yuh can't show mi sister. But yuh know, yuh watch out now, yuh know better than dat, man. Shame on yuh, man. Yuh know seh when I heard female, man. Ah, that's why mi seh, yuh know what? It's just fi maybe shake her up and ting and rate it. Mi nah hide from nobody, 'cause mi a man, yuh know. But hear wah a gwaan still. Wah yuh really waan know? A dat mi waan ask yuh. No, done tell already, man. Mi a seh a bag a tings a gwaan, man. Dem dash a Rick Storm and a yet a bredda. Yuh see it? Two a di sitten dem missing up seh way. So mi a deal wid, and mi a kinda get more serious and serious, 'cause mi a seh dem ting deh nuh fi a gwaan. And mi a seh nobody nuh really too know wah a gwaan inna di circle, so a must a man from inna di circle. See, or weh know wah a gwaan inna di circle. So mi a deal wid. Yuh see, di ting is, yuh keep on a grow inna di circle, and a tell mi seh, a must a man nice. That's why mi ask yuh again. Who to tell seh, bwoy, yuh a try fi clear your, yuh know, yuh nah try fi clear your name? Yo, Chris, yuh see yuh. Eh? Yuh see yuh, yuh nuh easy, yuh know, Chris. Dat mi a talk bout. Your brain yuh a use, yuh know. A nuh brain, a reality. Yuh know mi come pon already, man. Yuh know mi forward pon already, man. See mi wife fi dat talk. Alright, yuh a gwaan. Yuh know mi forward pon already, bredda. Mi nuh have no information bout dat right now. Tell yuh boss seh fi kinda ease up off a my case. Dat mi a tell yuh. Because mi nuh really waan fi, yuh know, handle certain tings. Unu ting a mess up, unu a fool unu ting. Mi a get mi work done just di same way. Tell di boss fi leave mi alone. See? When him waan contact mi, him nuh need fi contact mi. Mi and him a friend. Mi report and do mi duty dem. Simple as dat. So mi know, yeah, everybody a try fi, yuh know what I mean? 'Cause it nuh feel good. Yuh know what I mean? So nuh bother do dat ting deh. Dat mi a tell yuh. Right now, yuh a come check mi a mi yard right now. Mi nuh know wah yuh up to. Wah yuh a talk bout Christmas, man? Yuh know seh anything mi deh pon, a dat mi deh pon, man. If mi nuh deh pon nothing else, man, yuh know seh a bacon a sale already, man. Yuh know if ting come down. Well, well, mi seh mi know seh, that's why mi seh right now, mi nuh deh pon no war wid yuh. Here yuh go. Yuh see mi? But watch out, man. That's wah yuh a seh. Bredda, bredda ting from morning, and yuh shouldn't even reach as a bad bro. That's, we a question certain tings, yuh see mi? 'Cause mi know yuh as a good youth, yuh know. See mi? Yuh gonna put good youth pon mi now. So good youth get what? Yuh see how people be think? But yo, yo, di timing a cut and, yuh know, so angle yuh ting, yuh know. Sorry, man. And mi keep her posted, man. See, but as mi a tell yuh, yuh check, yuh check mi sister. Don't do that again. Yuh know fi find. Oh, yuh a talk so bad, bro. Yuh know, yuh know fi find. Yuh know fi see? Ting go already, man. Watch out, man. Is that, yo, mi number, mi fi all give, mek I give her. So dat mi a tell yuh. Give her mi number. I just see I take it. Here yuh go. Give her mi number, man. Mi link yuh, see? Do that. Yuh know di ting go. Yo, nuh bother wid dat, man. I know seh a blush, she good as all a blush when she see bad bwoy come in, yuh know? But yeah, mi a seh. Yuh know weh yuh going, yuh know. And we nuh really need fi fall out, yuh know, 'cause yuh done know far back. So watch yuh pray, just tek dis as a likkle warning. Mi know seh from yuh a come link mi, man. Mi know yuh, yuh see mi? Mi know yuh ting, yuh know. Yeah, man. So yuh know when I come next time a different ting. See? Dat yuh seh. Yeah, man, must a yuh seh it, man. And mi know seh I seh it. I seh mi haffi, as mi seh, yo, mi know mi haffi bring it, 'cause mi know yuh style. Yeah, man, tek dis as a warning, man, 'cause yuh done know, yuh know. Next time we a visit a different ting, so mi a deal wid. But yuh done know. Big up yuhself, 'cause yuh done know a one link from morning, though. Yeah, man. Customs. Do di do. Fire, fire. Yes, mi fight fire wid fire, fire, fire. And it can't out out wid water, water, water. 'Cause yuh can't cool dis yah fire, fire, fire. Eh. The worst thing about people is that they like to play victim. When the fire start to blaze, dem run, but dem trouble people, so nuh trouble mi. Mi fight fire wid fire, fire, fire. Yes, mi fight fire wid fire, fire, fire. And it cyaan out out wid water, water, water. 'Cause yuh cyaan cool dis yah fire, fire, fire. Who dat? Chris! Bossy! A wah yuh down yah so a do? Wah a gwaan? Wah yuh deh down yah so a do? Yo, forward, man, forward. Mosquito rough. Dat come gi a link, yuh know. My thing is, how yuh know seh mi down yah so? Mi never know. A river mi come fi come clear mi head, yuh see it? Alright, stand up up deh so, mi a forward. Alright. Wah gwaan wid yuh? Yeah, bossy man. Yo, so weh mi shoes dem? Watch yah nuh, bossy. Mi know seh mi mess up pan di whole ting, yuh see mi? And don't think seh mi forget, yuh know. Mi a go sort it out. 'Cause mi have a likkle link weh mi did lef it wid, and him a program a ting, so as soon as him finish sort out dat, mi a go collect it back. 'Cause mi a do some tings to him too, yuh know. So by di time mi done do weh mi a do fi him, mi a collect it and bring it forward. So yuh ting sure, man, a your shoes, man. Alright, listen mi a seh. Yuh see promises. Still a fit yuh foot. Listen mi a seh. Yuh see promises ting, mi nuh deh pon dat. Weh yuh haffi do fi mi right now? Basically, yuh owe mi a favor, yuh know dat? Yeah, man, mi know dat. Alright, alright, alright. Good, mi glad yuh confirm dat. So wah mi go want yuh fi do right now? Anything, man. Yuh have one place down a West Side. One photo shop weh inna center a town, man. A only photo shop. Yeah, yeah. So if yuh nuh know bout it, ask question. One bredda down deh, him kinda owe mi something, but him nuh waan drop it off. So mi waan yuh kinda, yuh know what I mean, get rid a him fi mi. Him violate yuh, bossy? Him violate mi terrible. So when, so mi waan yuh get rid a him fi mi. Yuh mad, bossy. Dat mi a seh. Eh? Dem nuh know seh mi come out. A dat. So wah mi waan yuh fi do is just drop him off, and drop him off in such a way weh, yuh know what I mean? Nuh bother get yuhself inna no limelight or nothing like dat. No, man, wah happen to yuh, man? Alright, so, a mi seh, him own di photo shop. Yeah. So when yuh go down deh, him go definitely, him go deh deh, man. But mek sure yuh reach down deh, like, midday. Yeah. 'Cause him have a woman weh she go a gym. So she a dem deh time deh. Ah, wi know wah a gwaan, man. Know everything wah a gwaan. He's a bredda weh mi, hey, mi might gwaan like mi nuh know things, but, yuh know what I mean, mi eyes dem open. Details. So wah mi waan yuh do is go check him, sort out dat, and then come link mi up. Link mi up a fi mi spot. Alright, mi can do dat, bossy. Fi mi spot deh up a, close to di river. 'Cause yuh know seh di river run from, near Jimmy side deh so? Yeah, man, near Jimmy side. So link mi up deh so right now. Yeah, man. So go deal wid it. A one two dat, man, 'cause bossy, from mi go a prison, mi go turn tough, yuh know, bossy. Oh, yes, sir. Right now, mi ting, yeah, man, mi militant yah now, man. Mi turn a real soldier, yeah, man. Mi go learn di trade and di things inna di place, man, and mi a tell yuh seh mi come out now, mi ready fi work. So yuh seh, dat, I consider dat done, man. I want to duppy bat. Ashes dat. So mek sure yuh do it today, today, yuh know. Right away, mi a go case dat. Alright. Right away. Mi fight fire wid fire, fire. Yes, mi fight fire wid fire, fire, fire. And it can't out out wid water, water, water. 'Cause yuh can't cool dis yah fire, fire, fire. Eh. Babe, you going to leave again? Mi tell yuh seh mi have business fi go deal wid, man. But babes, I want to spend time with you. When are you going to make time for me? Mi nuh always deh wid yuh, so wah yuh problem? Babes, I'm talking about quality time. You know, quality romantic time. Look at this body. Look at this body. Look at it good. It's just going to waste. You're not making time for me. Nuh talk bout waste. Look here, man. Yuh comfortable or yuh nuh comfortable? When yuh start to touch my body, then I feel much more comfortable. But yuh nah touch my body, yuh nah do nothing wid mi. Wah yuh expect? Mi is a woman, mi have needs. Look here. Mi have ends fi meet and stuff fi deal wid. Mi have yuh fi deal wid, other things fi deal wid. And if everything nuh connect, it won't work. So mi have business fi deal wid. Sometimes caught up and mi done talk to yuh bout dat already and so forth. Mi find time fi yuh, man. Nuh worry bout it, man. When your time come, your time come. Zeen? Mi tired a di promises. Nah, man, then yuh know weh things set, man. Yuh know weh things set. Mi nuh know nothing set. Di only thing mi know fi set is to cock up my body and shake it. And you're not here to enjoy me shaking my ass at you. Bwoy, oh bwoy. Nuh worry yuhself, man. Likkle more mi come home, everything alright, man. Zeen? See, dem man all over deh so a look pon mi. Maybe, yuh know what? Yo, yuh hear mi? Mek dem look, yuh know. All dem can do a look, yuh know. Mek sure dem look, 'cause any man touch yuh, dem done know weh going on, man. A ramp wid mi, yuh know. A ramp wid my things, yuh know. Yuh hear mi seh? Babes. I mean, I I'm happy that you're working and providing for the family, but you gotta make time for me. Anyway, as always, I'm going to go to the gym, and I know I'm gonna have a lot of guys looking at me because I got to work out some of this energy at the gym, 'cause I can't work it out with you or on you. Yuh hear mi? Go to di gym and stop bring up dem guys, guys wid di pan. 'Cause mi nuh want nobody look pon mi things. Nobody nuh suppose to touch mi property. Mi talk to yuh bout dat. So go a gym, go work out. And forget bout di argument. Anybody a look pon yuh and mi come, hey, yuh hear mi? Mek sure seh mi come deh, yuh know. Mi nuh see nobody a look and even talk much, yuh know. And yuh done know weh things. Well, you get the opportunity to look and touch, and you don't want to. So guess what? Look at me, shaking my booty as I walk off and leave you go do your work. Mek sure seh mi call yuh fi come pick mi up, yuh know weh fi do. Okay, sir. And mek sure seh when mi come up, mi nuh see nobody round yuh. Yuh a work out by yuhself, and yuh done know weh go. Okay, sir. We'll see about that. All right. Bye-bye. Yes, man. Take care. What's that? Wah gwaan? Hold on, hold on. Wah gwaan, man? Weh yuh a deal wid? A long time mi nuh see yuh, boss. Deh yah, man. Weh yuh up to? Wait, so hold on deh. A your place, sir? Yeah, man. Yeah, man. Weh yuh a deal wid? Why? Mi nah bother deal wid nothing, yuh know. Yuh know seh a work mi go pon and mi go pon and mi nah bother work. Weh yuh mean by yuh nah deal wid, yuh know? Mi nuh understand yuh. Yuh know mi get a one job, yuh see mi? A man send mi pon a work and it like a wrong place him send mi, yuh see mi, so mi nah bother. Whoa, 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 wait, wait, wait. Yuh a go pon a work and yuh nah bother? Yeah. Dat nuh sound right. Watch out, man. A long time mi nuh see yuh, man. Yo, hold on, long time mi nuh see yuh, my brother. Back up, back up. A jail mi did deh, yuh know. Mi know, mi hear seh dat. Yeah, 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 yeah. Listen to mi. A man send yuh pon a work. Yeah. And yuh nah bother. And yuh a look pon my business place. No, watch out now. Mi a look if a di right place dem send mi, but it look like a wrong location. So mi just seh, yo, scratch dis yah, man. And then mi go run inna yuh. Mi just seh, yo, bwoy, mi haffi hail yuh up and just tek weh miself, yuh see mi? So mi a go back go link him and mek him know seh mi nah bother. A weh di bungo now dis a gwaan? Hold on deh, man. Dis a come like seh a something weh yuh a dig a get deep inna, bredrin. No, no. Yuh nah, no, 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 hold on, man. Yuh nah bother. Yeah. Yuh come and yuh a look pon mi business place back and forth and nah bother. Wah gwaan? Wah happen? Talk to mi, man. Wah gwaan? Talk, mi a talk to yuh, my Yeah, man, but no, man. Yeah, my man. Listen, my man. A back and forth and yuh a look pon mi business place. And dat statement deh get mi. Mi nah bother. Dat nuh sound right, man. Watch out now. Him seh mi fi link him up a one place, yuh see mi? And mi seh, alright then, mi a go forward a di place, 'cause him done show mi di description a di place, but dis one time mi pull back and look, mi realize seh a wrong spot mi deh. So hold on, if a so mi bout di area yuh fi go. A while ago yuh seh a PH word inna yuh mouth, and yuh seh, if I listen back what yuh seh, bredrin. Careful, yuh know. No, man, mi nah, a one pharmacy mi did a go seh, man, PH, pharmacy. A yuh Pharmacy deh round so, so how yuh a look yah so? So then dat mean seh a wrong place mi go. So mi a go check out di pharmacy, man. A dat, man, a dat just. Mi know yuh long time, I know yuh quick pon yuh thinking, bredrin. A ramp wid mi, yuh know. No, man, no, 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 no. Yo, look pon mi. Yuh look pon mi. Yeah, mi bredda, yuh know. Look pon mi. Yuh know seh mi a somebody yuh nuh fi ramp wid, and yuh know dat. Nah ramp. Zeen? Nah ramp. Anybody frig wid mi have domino effect, and yuh know dat, yuh know. Zeen, sir? Far mi come from, di boss, mi nah go back. Mi nuh Make sure weh yuh a tell mi a truth. No, mi a lie to yuh for? Yuh forget? A yuh come bail mi several times out a mi situation, yuh know. That's why mi a tell yuh seh, mi know yuh and it just sound fishy how yuh a talk. That's why mi tell yuh seh nothing, yuh see anything weh did a go happen, cyaan bother happen. Nothing cyaan gwaan, nothing cyaan happen. Nobody cyaan free yuh because mi a free dem. Memba mi tell yuh dat. And yuh owe mi a life, yuh know, youth. Bredda. And yuh owe mi a whole heap. One life and plus one three go too. Alright. Yeah, man. Anyway. Seh a word, man. So mi a go, a weh yuh seh pharmacy deh? Round deh so? Yeah, di PH deh round so. Alright. No, di PHO. We a link di pharmacy. Yeah, man, I mean, man, mi a get everything sort out, man. 'Cause I guess now mi soon run di business, yuh know. Fully, fully, fully in charge of everything. Boss. Hold on, hold on. Sit down, man. Yeah, man. So, as mi seh, everything, yeah, man, 'cause right now, yuh just know seh everything sort out to di fullest. So yuh can call mi CEO. Call mi di, yuh know what I mean? Yeah, man, certain things are running now. Alright. Yeah, man. So mi get back to yuh. So, know yuh must have some good news, yuh know. How it go? A which part yuh did seh mi fi go again, boss? Di photo studio down inna Negril Square, right? Wah yuh mean, which part mi seh yuh fi go? No, mi just waan confirm something, bossy. A wah, wrong somebody yuh wipe out? A one bald man wid beard pon him face and Yeah. Bossy, mi cyaan kill dat man deh. Den yuh nuh know seh dat man deh, every time dat man deh bail mi from outta jail, if mi kill dat man deh, who a go bail mi when time mi go back? A mi bredrin, bossy, when time mi see him, mi seh, "Bwoy, it's a lucky thing him a look round." Sometime him look round a dead inna, and mi seh, "Jah know, star," so mi just pull back, yuh see it. I couldn't, bwoy, bossy, it woulda be a story fi come tell yuh seh mi kill mi friend, I swear to yuh. But mi a seh, a must wrong somebody, yuh know. A must, yuh sure a same person? A nuh him, man, a must somebody else, man. Alright, tell mi something now. Yeah, yuh a joke, yeah, a joke. No, man, no, watch out now, bossy, man. Big man thing, big man thing. Yuh see when time mi go, and mi ready, yuh know, 'cause yuh done know mi tell yuh seh mi tough and ready fi deal wid di thing. But when time mi see seh a mi bredrin, bossy, man, dat man dem bail mi outta jail, if mi kill him, who a go bail mi? Alright, yuh know what? Wah yuh a look for, bossy? A one bag mi have put down yah so, man, but it look like it bag up yah so. Yuh see right beside di breadfruit tree deh so? Yeah. Mi left one black bag deh. So just see if yuh can pick up it fi mi. Dat breadfruit tree deh? Yeah, man, a breadfruit tree. Mi nuh see no bag up deh so, bossy. Yeah, man, it up deh, man. Mi nuh see no bag deh. Bossy, mi a tell yuh seh a lucky thing seh mi never shoot. We fighting fire with fire. We nah inflate 'cause we nuh tire. We fighting fire with fire. Some a dem a fight with briar. Hi, good evening. Yeah, good evening. Do you know a guy named Black around here? Mi cyaan hear. Come out of di vehicle. Come out of di vehicle. Mi cyaan hear. Okay. Nah work out. Hold on. Mi have to call yuh back if a so be di case, maybe, yeah? Hi. Hey. So, I'm wondering if you know a guy named Blacka around here, from around here. Oh, Blacker who run di gym? Yeah. How yuh never hear wah happen to Blacker? I want to see Blacker, so that's why I'm asking if you know of him or Yeah, man, mi know Blacker. Blacker live down di lane, but mi ask yuh if yuh nuh know wah happen to Blacker. Blacker went sick and inna hospital, yuh know. Oh, I had no idea. What happened? So yuh normally go pon him gym, nuh true? Yeah. But funny enough, yuh know, yuh deh so right now. Mi know yuh, yuh know. From where? From where? Mi a look pon yuh face and mi a picture everything right now. From where? I know yuh a Vassy woman. Eh? Hold on. Maybe. Maybe. Maybe, maybe. Yeah. Yuh know, easy, yuh know. So I see yuh this one, man. Eh? It depends on who is asking. But, alright, I'm the person who always, him a come link up fi come sort out some business. I don't know if yuh remember mi from dem time dem. Hair all grow long and dem stuff deh, yuh know. 'Cause long time we a roll, but good fi see yuh and yuh look, yuh know, yuh look healthy, to be honest. Yuh know what I mean? But I'm saying, it look like Vassy a treat yuh very, very well. Eh? Okay. But as mi a seh, with di whole gym thing, yuh know, mi know seh a yuh thing yah long time, but it sad seh it nah go, gym nah go open today. 'Cause last night him tek sick and thing, and him haffi carry him go hospital. But yuh know seh mi, yuh know, mi haffi link up, yuh know, mi haffi talk, and mi have some things fi, yuh know, show yuh, 'cause, yuh know, if push come to shove, we can open a likkle gymnastic, yuh know, gymnasium, yes, gymnastic. Gymnasium business. Wah yuh seh? 'Cause, yuh know, nuh dat yuh into, yuh love fi work out. 'Cause yuh nuh work a daytime, right? You ask a lot of questions, eh? Yuh know, maybe, yuh know, di person in front of mi a get mi likkle nervous, yuh know, so mi ask question fi know wah a gwaan. So wah yuh seh, which one a dem yuh answer first? Interested? I don't really, yeah, of course. Yeah, yeah, yeah. Interested? Yeah. Mi a talk bout, man. So tek back mi number now and see if we can even, yuh know, mek a likkle one link. Yeah, man. Just put di number on yuh phone, yeah. Oh, I was gonna. Yeah, man, just put it on yuh phone. But sorry to seh yuh nah go work out today dat way. Yuh know, maybe, yuh know, yuh and Vassy can work it out later. Yuh know, maybe mi can help yuh out in some ways. 'Cause mi know a likkle thing bout gymnastic. Mi a seh gymnastic every time. Di gymnasium. Can, yuh know, give yuh likkle exercise and likkle tactics and all dem something deh, so. Okay, we'll see about that. We'll see about that. Yeah. So, tell mi something now. Mi know yuh normally free certain times, like, yuh know, in di 12 o'clock days, so yuh drop off, yuh know. But mi always seh drop dem off, man. Nuh bodda look like yuh surprise. And nuh bodda think mi a stalker or dem something. Yuh know what I mean? So wah yuh seh? Can I link yuh up tomorrow? And we have a likkle nice conversation if possible. Call me, call me, yeah. Call me and we'll talk. So what time is the best time to call yuh, in your opinion? Probably about 12 noon or about 1. 12 noon, about 1. Yuh see, yeah, it's sometime in a life, Jah set some things weh we just cyaan understand, which is this. Look at mi. Mi deh yah a mek a call frustrated and yuh mek mi day. Okay. Yuh know what I mean? Okay. So let's reunite again. Dem call mi Public. You? Sandra. Sandra. Nice to meet you, Sandra. Well, that might be my name as well as it might not be my name. Oh, yes, sir. I'll take Sandra right there. All right? Okay. So tomorrow I'll see you, Sandra. All right? All right. All the best. Yeah, man. Nice talking with you. Nice talking to you too. Take your time and drive now, yuh know. I will. Thank you. Bredda, mi glad yuh really tek mi call and come, 'cause one a di time mi feel like a yuh a ignore mi call, yuh know, purposely. No, man, sis, come on. Why yuh don't think that? Yuh really Because mi a call yuh. Yuh know long mi a call yuh phone. And mi nah get yuh phone. Mi, bwoy. Mi a call all yuh neighbour. Sis, remember seh hurricane a gwaan. Seeing di signal dem out. And a lot of things a gwaan. We a try get back to normal. We don't know where normal is right now because, yuh know, light went gone. And mi know yuh this light thing too, but sis, yuh cyaan expect seh we just go get up and nuh answer fi yuh call. Fi yuh call? Out of all di calls dem, come on, man. Mi a wonder if something wrong, man. Mi a wonder if something all wrong wid yuh. Mi seh mi cyaan sleep. Mi just cyaan sleep. Yuh know how long now? A couple night well mi don't get no sleep. Come like every minute mi fall asleep, mi just a jump out a mi sleep because yuh just deh before mi. Mi a want, yuh alright, man? Good, man, yeah. Well, funny enough, yuh always a sense certain things way out a, yuh know what I mean, even nothing fi happen seriously. But yuh know yuh bredda already. Yuh haffi trust inna yuh bredda, yuh know, and know seh mi have everything pon par. Yuh know what I mean? Trust inna mi bredda. A one somebody mi trust inna, and a God. Mi nuh trust inna bredda. Mi nuh trust inna man. Mi nuh trust inna woman. Mi nuh trust inna bwoy. Mi nuh trust inna gyal. One somebody mi put my trust inna is God. Yuh hear, American dem seh, we trust in God. In God we trust. Yuh hear mi a tell yuh? So listen to mi, man. Mi a nuh American, mi a Jamaican. So mi trust inna God. Yuh understand? So nuh come tell mi seh mi fi trust yuh. Fine, easy. Yuh always a use some talk deh. But listen mi, as mi seh before, a yuh mi come check fi mek sure seh all is well. Cause mi deh yah still, yuh know yuh bredda stay. Yuh bredda always a try fi get things wrong. A just some likkle thing a gwaan a work weh mi haffi tek control a. And di only way fi tek control a, yuh know seh yuh bredda love, yuh know, peace. But dis a one mi haffi fight fire wid fire. And when mi seh fight fire wid fire, mi nah talk nothing outrageous, mi a talk fi tek back control. Yuh understand mi a seh, sis? Mi nuh understand a statement yuh just mek a while ago. Yuh sure seh yuh alright, man? Mi good, man. Mi good. As mi seh mi good, yuh know, as mi seh mi a get back to a place fi, yuh know, control stuff. Other day mi hear some shot let go. And mi seh mi a tell yuh seh mi get paranoid. Mi a wonder if a yuh dead or something, yuh get shot, because all mi a call yuh phone, mi nah get yuh phone. And now yuh a come tell mi bout no, Yuh know, yuh bredda stay, yuh bredda stay out a trouble as far as possible and, yuh know, try fi. Hey, I hope yuh nuh involve inna nothing, no foolishness, yuh know. Because mi know yuh head nuh good, yuh know. As mi seh, a lot. And he is very stubborn. Yuh stubborn like one bad bull cow. He is very stubborn. Only hope yuh nuh get yuhself inna no trouble, yuh know. Ah, man. As mi seh, mi a tek control a certain things. Mek sure. Just understand seh when it really clear up certain way weh mi want to clear up, then mi forward back and mi can explain everything inna details. Cause mi know yuh waan know details, yuh know yuh just this. Yuh not a person fi just siddung and a look pon mi so and a wonder and Line by line. But it's all good. Just know seh yuh bredda a go deal wid it. Yuh understand mi a seh, sis? A go deal wid what? Wah problem? Chris, everything alright? Yuh sure seh everything alright, Chris? Sis, as mi tell yuh before, one likkle issue, one likkle hiccup a gwaan a work, and mi a go fix it. Mi a fix, mi inna process right now a fixing it. So just understand seh a just dat a gwaan. Involve yuh? Yeah, cause, yuh know, somebody a try fi go round, yuh know, di whole business aspect of business. But as mi seh, mi a deal wid it. Mi inna process already a deal wid it. Pretty soon mi can come back yah so and come reason wid it inna detail, man. Sis, just understand seh inna life, yuh know, sometimes yuh cyaan mek people feel like dem waan tek advantage a yuh, yuh know. Cyaan allow dat. And in life, sometimes yuh haffi lose some fi win some, yuh know. Mi did seh dat, yuh know. Some things yuh have to let go. Mi a tell yuh di truth, and when yuh listen to mi. Yuh see, in dis life, di only thing yuh have is yuh. Yuh hear mi just seh a while ago? Mi a go repeat miself. Yuh see, in life, di only thing yuh have is yuh. Anything else weh yuh have can be taken away from yuh. Whether a house, a car, a job, anything at all. A business, anything at all can be taken away from yuh. So di only thing yuh have in life is yuh. Try memba dat, and yuh must protect yuh. Hear? A one advice mi a gi yuh. No, man, solid advice. And always remember dat. Sis, listen mi, man. Mi understand and mi know dat. Right now, mi haffi get some stuff done. Cause mi have one likkle friend of mine, well, yuh know, one likkle girl weh she actually, yuh know, might be interested, yuh know, which mi nuh know if it possible still, but a long time mi nuh feel excited when mi a, yuh know, go talk to one girl. Yuh know what I mean? Yuh know weh yuh bredda stay already. Be careful. But we talk. Yuh hear mi a tell yuh? Mi hear yuh, man. Be careful. And yuh, aye, sir. Mi hear yuh, sis. See? Don't worry yuhself no more, man. Everything alright. So weh dat girl deh come from? Yuh see, mi know yuh question mi now, we deh. We talk, yuh hear? Mind a nuh nobody woman yuh a fool round, yuh know, mi bredda. Lord have Mind, yuh know. Wah mek yuh seh it so now, sis? Alright, mi a tell yuh straight up. Mi nah, Look here, mi nah tell yuh nothing like mi a read out a one storybook. Mi a tell yuh as it is and use one condom. Alright, sis. And when it is right, it one yuh can go visit unu doctor and mek sure seh everything alright. Alright, alright, sis. Later we talk, yeah? And keep out of trouble. Mi a go do dat, man. Sis, yeah. Just cool down, man. Everything under control, yeah? Keep out of trouble, yeah, sir? Alright. And anything spell trouble, don't call mi name. Yuh subscribe yet? Fire, fire with fire. Hey, you, tell me why you want to. Hey, mi never born inna di ghetto, but di ghetto raise mi. Jah inna mi heart, so nothing nuh faze mi. Mi work fi wah mi want, 'cause mi nuh lazy. Never be a beggar, 'cause mi so feisty. Public nuh trouble people, so nuh trouble mi. Mi fight fire with fire, fire, fire. Yes, mi fight fire with fire, fire, fire. And it can't out out with water, water, water. 'Cause yuh can't cool this yah fire, fire, fire. Hey. The worst thing about people is that they like to play victim. When the fire start to blaze, dem run, but dem can't run from Jah fire. Public nuh trouble people, so nuh trouble mi. Mi fight fire with fire, fire, fire. Yes, mi fight fire with fire, fire, fire. And it can't out out with water.